Kaimutyet neo mising nebune biik chechang. Kaimwa komie kotinygei beek ak counties kora choboisie tugul, ko national, county nebo sikoker kole kosuldae ng'alechuto chebo beek komie. Miten ng'alekab challenge kora eng counties koker eng Murang'a ak county nebo Nairobi, komiten kachutetabkei. Ako ichungusan kora eng counties chechok chebo Rift Valley, komi county age ne lazima konaga beek county age. Kwa mfano, county nebo Elgeyo Marakwet, Chebarandam, koboisie biikab Uasin Gishu, biikab Eldoret. Ko ngiwe akot kwo akot Bomet kora, ko ngap koibu kora Kericho koibu Bomet kora, ko ngap komiten ng'alechoton. Ne structures, ne tukuk chekionde asikobit koker kole koisto kaimutik chemara komuch kobit eng counties kotinygei ak beek? Kongoi, kongoi en tebutyono. Kin kakonyo sheria nekikuren Water Act 2016, ko kikoyom koisto tiyetab nekitiyengei ng'alekab beek. Kole mi beek chekikuren transboundary. Yes. Chesire boundary nebo age. Ko komalo, mara at wikini, ko kaseteni cabinet secretary nebo beek. Yes. In kampunishek alak, water bodies, che manageni ng'alekab beek chesire boundary chebo counties. Che karon komanamu county, si matonon county agenge ak kole chechuk bechu. Ko karon bechu bune county age akoi age, konyone body noton, ak nyokobur ak counties chemi yoton. Ko teche, ko kasitab body noton konyokotech infrastructure chebo beek en yoton. Ak koker kole karegulaten kopcheita, kopchechi counties tuan. Sikomakomi county ot agenge nenomu. Yes. Nebo oeng, en kerenyun, amune sitam komi bolet zaidi, ko amun nikaamwoe ale bo kora ko anan keibu beek en county ni ak koe chebo komosta age komae ele kong'eten. Ko kokemake sure kele ele ng'eten beek koe korok biikab yoton. Konyor yoton korok. Korok. Simat kong'ete yoton akobo koe bichu amatindoi bichu beek. Amatindoi bichu. Komat kong'et ngunon komae chebo Elgeyo Marakwet akoi Eldoret, ako ng'eten beek Elgeyo Marakwet. Yes. Ko yeka kasitab water bodies ichu chekikaseteni komalo nguni. Kibute chu kikure Rift Valley, Lake Victoria South, asiketoi che mpya. Chemuche kokeker kit neu counties nguni. Yes. Sikomanagen ng'alekab transboundary water. Kong'eten county age akoi age komosindet. Yes. Ko akere ale konyokoisto ng'alekab tiyet nekitiyechingei. Bodies ichuton kobure ak kotindoi shares counties chemiten yuton. Okay. Tindo, konu directorek, koik directorek, representative chebo counties ichu. Sikor keng'ololen meset kele kimoche kechop kouni, ko represented counties tuan. Komakobitu tiyetab. Ko noton oret nekibwote kele yekakeimplementen Water Act komie, koisto biretab kei en ng'alekab beek. Nebo oeng, ko water boards ichu, water companies chu kalen chu kiyaketoi. Chekibo taonishek chemengech komakemoche kong'et kityo en oldo aenge. Akoibunen beek elelo. Kimoche koyom county tugul. Sikor kongen kole kasitab water companies ichu ko korib biik chebo county mzima koker kole kanyor beek. Akot karon kemi Kericho, amoche awekchi kongoi Kericho, ko koiyomo companies oeng chekitam kotindo, nebo Tilil Bay ak Kewasco. Oret nekararan nono nekor ko kobure county, kokere county mzima, makerekei biikab Litein icheken ak chebo Kericho koter. Koker kole yon kabur kityo konoe kole biikab Kericho county chu, ko yoche kotindoi beek. Kotindoi beek, yeah. Ko kakechop body nikan amun beek eleo kochorukei en Bomet. Ko kakekaseten kampunit nikamwaun. Noton Posta, anan ko? Oh, noton nebo Kericho. Chekitou any, chekitou en the water. Oh, the water, yeah, yeah. water companies ichukan, nebo Kericho, ngomi nebo Kisumu, nebo Narok, konyokobure kora tugul en any beek chesire boundaries ichu tugul. Okay. Sike ngomi project chekemoche kechop, kot kong'eten beek Bomet, kokamach chebo kelelen en meset chu. Bas, komaba yu, ko kakoe biik en komosi nywanet. Yeah. Niton kokichop kou nebo posto. Ko makoi koit beek nguni Kericho kotom koit chebo Bomet. Chebo Bomet. Priority korok ko ibunu bechoton. Ko elebunu bechu. Ak isiktaen koba komosin. Koba komosin. Koisto biretab kei. Yes. Finally, ng'alechoto bo beek ko en counties alak kou mana chemiten North Rift counties, counties chemi North Rift ko nee mpango amu kase biik Kitale Dam, kase kuu nebo Posta ak cho tugul cho. Tos mi mpango, mising Chemususu Dam nemiten Baringo yun, eng komoswek cho alak chu ko une, tos mi mpango eng emet komugul? Miten, miten. Kitesetai en West Pokot. West Pokot, okay. Mi damit ne nekit ketar among'u ale ngoit arawetab 4 kenyini. Kaketar nekikuren Sioimurui. Nesolveni karibu sire nusu nebo West Pokot. Kebwan Eldoret. Kemoche ke-expanden ni kemwoe kele kuren nee? Chebara Dam nemwoite Chemarakwet, Chebara Dam. Chebara Dam. Asikoe biikab kong'eten Chebara all the way akoi Eldoret. Ak any kebwan kou Kericho. Komi nebo Londian. Ne kiketar design, ko affecten kityo ng'alekab rabisiek chu kokistopen project mpya. Yes. Chu kokase kokonu president oin. Mi Chemususu en Baringo. Mi Kirandi en Baringo kora. Ele moe korom missing ko Baringo. Baringo, yes. Zaidi. Ak of course ak West Pokot. Lakini kalen ni ketar West Pokot, kotore bendi akoi karibu Uganda. Akoi Uganda. Yeah. Ako mi tuwa mi kelen Kiben nemiten Nandi County, Kiben County Water Project, okay? Yeah. All right. So, mi nekit komi, nekit komi olatugul. Ele kikipanganda, ako nda kowendi emet kouni, ko eleo en damishek, yeah, ko amun ang'alale kutit, komi olimbo gaa. Komi olimbo gaa. So nguni ine kiokele, kiyonyi Cherop inye. Kiorip Cherop kabisa. Mat ketich Cherop inye. Moja kwa moja, Mheshimiwa, sakochi ine kikochini biikab emet inye ko agenge eng kandoik chebo emoni, ako ine inati kiindochi emoni, kiboisie kora eng ministry, kieku MP, yani boisionik chechang, ako ine kinam kora, ki MP kasarta noto ne ki wajumbe chechang ko kikikwee eng minister chechang kwee wajumbe. So kiyai boisiet neo. Moja kwa moja, ole u koristab siasa eng emetab Kenya, ya ketebi kityo ak kemulikan une ng'alekab siasa eng emet ole itou sai? Ele wenditoi emet any nguni ko aiye yoche kibur ine ak kepongankei. Amun tai yu kibendi, akere kobendi kowalakse tuguk chechang. Ng'olyondoni kilele referendum. Yes. Ko ki biikab Kalenjin koyoche kibur ine asikepimankei korok kele kiburtoi ano. Amun inelen ikas emet, ko nekit koyan kole kamach koik. Yes. Ko kot kibur kora en taban buch, amakimwa kele kot konyo kelione. Konyosech kokaking'etu buch en taban. Ingele iniwe ak iker nguni raia, ikere kokokoromit hali ya maisha, makou nekile. Yes. Ko ngemwoi biik kele kouit amun kikoromit katiba neketindoi kikali. Ko sikotakokaikait musiket ko kewal boisionik, kewal in katiba ni. Ko rahisi koyan biik alak. Yes. Eleo. Rahisi koyan. Rahisi koyan. En kerenyun. Ako iman any. Ot nda ane, ko ana abwat ale, kichang'a bichu kikikochi boisionik korepresenten biik. Kotatun mi inoni ko represent en oret ainon. Iwe parliament, ko nekit biik che women repisiek korok chemi 47. Yes. Ako kitinye MP. Yon kotuiyo tuan, iyoku ainon yon imi gaa? Ako mi tugul National Assembly. Ako mi National Assembly. Kokwame mshahara chekerkei. Mi che nominated. Iwe assembly. Assembly ne mara neu nebo Bomet. Ko nekit nusu ko chekikinominaten buch. Kot ko kakibirchi 30, ko nekit alak 30. MCAs choe? MCAs. Ko che kiyai kora kenominaten buch. Anan kotuyechi function ilele ko MCA ko ainon, nelionen ainon, ko ainon. Kiyobirchi anan kikinominaten. Ako chon tugul ko yoche kelipan. Anan ibur ak iker nde yon ikere parliament besho cheng'ololen Senate ak National Assembly. Ibore iker, iba mater ng'alechu ng'ololen. Kerkei ng'alechu tugul. Kerkei. Kates nee Senate anan kates nee National Assembly. Ko mara ko en tai yun takibendi, nda ne kotokikoi kimung'chin kiten, lakini en tai yu kibendi, ko kit agenge neyoche kabisa keker ko kipungusan bichu chu representeni biik. Yes. Kichang'a zaidi. Kichang'a zaidi. So nguni neiyoni inye ko nepungusani. Nito. Nepungusani. Nito. Chang bichu. Ndami awe nekeyoe nemokibendi referendum ak kepungusan bichu, kotutikinitu. Ko kararan. Lakini mami yekebe, mami shortcut. Akoi keba referendum. Eng ne Prime Minister? Nebo Prime Minister. Ko sikeba ng'alekab Prime Minister, ko kikichenjen system of government. Keng'eten presidential keba parliamentary. Ko kokile parliamentary, ko kicheng'e ministaek koyob MPs. Yes. Ako Prime Minister ko nendochin serikali. Ako tor komi kora any president ne head of state. Yani nomu emet. Nomu emet. Yani nendochin serikali, head of government, ko Prime Minister. Netindoi kimnatet neo. Neo. Ko sikomwa biik eleo nguni che isiptoi ng'oliondono, kokere kole uon ministaek chemi nguni komoityi raia. Kole minister neki MP nekikakilewen ko kimoche koityi raia, moche kokuitos. Yes. Lakini en ane kerenyun ko kaikai system nebo nguni. Kepchei ine kele kongong'et parliament ko parliament. Kong'et executive ko executive. Executive. Sikoyai boisionik amun ingiyomechi kokeny komuche bokoyaen kora siasa kokeny nemiten kora parliament. Nebo oeng kokeny kot kewal ko kaketeshi kokeny boisionik chechang koechekitu kokeny en barak. Ko matakipunguza. Ko mokere ko kokisoru en yoniton. Yes. Okay. So, okay, ko nguni ngele referendum kabisa nemuch kwang mising, ko ne kibosani, kipungusani kandoik chekileweni tugul choto chebo nominated, chebo cho tugul cho, ko noto nemuch koba biik. Une ng'alekab projection nebo 2022, ngemwa ng'alekab referendum, mi kekere biik 2022, ngap kole alak en bororietab Kalenjin kotomoche ine referendum, okany kora keyai lewenisiet nebo 2022, tun kakinde inde nenyon ng'echeret ak kwa deputy president, komuta kekwan ng'alekab referendum. Une ng'alekab 2022, tos ng'alekab referendum ni kora, kotekatene chito neu deputy president nekokobor komoche ng'echeret? Ngele yan kakonam referendum ko siasa. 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 Mi iman chekong'ololen kole kakimoche keyai kokomie. Yes. Lakini ko kakonyo nafas en ake kosiken koyaen siasa. Ako aketukul en mwanasiasa aketukul, ndabitu nafas neikweren, nosindonikei tuan, ko mechundoi. Yes. Ko mabete nelelen ongechop nguni taman keteren deputy president, situn komoik president nebo emet. Lakini kimuche kian, kwabwote ale ndakiyoen referendum, kiyan ak kele tun kebire kura nebo tun komi referendum orit yoton. Komiten bokisit nebo referendum. Nebo referendum. Ak kimuche ot kele tun yekakot kipitishan, ko tun kechobe ng'alechu ko kabek kenyisiek 10. Ko kakotar akine deputy ko president nebo kenyisiek 10. Ak kechob amun makichokyin kora tuguchu. Ko kakebar toritik oeng en koita agenge. Kakenyor referendum, ako mataketwochi nafas nenyindet deputy president koik president. En kasarta nekokikere kele wendi koiku president akine. Okay. So nguni ng'alechu tugul kepangan hesabu komie. Kalen yoche ngotesetai tuguchu kechikilikei tugul ak kelelen ndalelen kelion. Manyolu keru. Amu ngerue kerue ak koyatat konda agenge. Amu maruitos ak ichek. Ak ko ikere choronok chok, kwakere amut choronok chok chebo kwen. Chebo Central. Ko kilen keteben amu kele olelen nee ng'alekab 22, kole makimoche kemwa chon nguni. Ako tam kemwoe. So kale makimeche ketiny. Kole makimeche ketiny. Komoche ketokote kora kelele anan kaburto ano bichu. Maket yombo kila. Okay. Yeah. Kakere ine kemwa akot kandoik chotok ko chekotindoi tuyet, kakere koitinye rani proposal President Uhuru Kenyatta kotinygei ak makutik kwak chotok chemoche keyochi bichotok eng echek. So ine anan tos kikikoite chichok? Ak kemi Jubilee tugul, Jubilee emet tugul. Jubilee emet. Kiite kele ityin makutik chok in president, lakini makaran, maya kora nda kure kandoikab Rift Valley president. Yes. Anan kopangan deputy amun deputy ko nendoiwech kora en Rift Valley yuno. Kobo kenyor. Yes. Ngandan boisionik alone, amun ane ami so angen ami orit. Angen ale kete mi orit kora deputy. Lakini ingen ile mie amun kikebirchi president, komie kora bo kemwoun ak echek. Yeah. Komwoi kandoikab Rift Valley achek kole kokimoche kouni. Angen ale ko kikas oin kemi Bomet tuguk chekibit. Yes. Kele kaba kandoikab Bomet kobukto. Yeah. Mataba kotach president, yan kait president ko makiko nafas kong'alal, ko matakoba koba tuyet nekomiten president. Ko in, amoche ale kimach koik ki pole. Nda kiane kandoik chebo Bomet korok ko in, kitamuito korok in tuiyenyin president. Yeah. Sinyokomwa any komie kole kokimoche kou. Mat komanda konereso, mat komanda. Mat konereso kokere emet. Amun kingakoyaak choton, komokeng'ololen ot tuiyosiek chekitesetai en yoton. Nguni ele kowe nguni ketebon kele kilya so oboiboi. Ako kimakoboto. Kimi. Kiboto chekimia president. Lakini kikiit kele ot ane ne kiawakan. Kokakonech tuguk oeng korok, kwami uyan amu. Akose analyzeni biik alak kotebe kole, yani deputy president komakochamat en korenyin. Number one. Number two, kolelen alak, yani kinyo president oling'wong orwai, komomach nenyon, okomoche echek koron kemachak. Ikere implication chebo tuguchon ko matakoik simple. Ako mara kingechobe ko kokichobe ko ka siasa chebo gaa. Chebo gaa. Yani kabunchi emet. Kabunchi emet. Ko ale kitamito. Amoche asom kityo ale mara en kasarta komalo, asome deputy konyor kora kandoichu asikong'ololchi. Amun kandoichu ko kandoik che representeni biik chebo gaa. Lazima kitindoi ng'alek chekimoche komwa. Yes. Ako ngomwa, ak komwa iman kole kikimoche kemwa ng'alekab Mau, ko choto ak echek chekikoime metit tugul. Kele kalyan ng'alechu kachang'a, amakere uoni kakitoret biik. Komwoe kandoichu kole kakimoche keng'alalen ng'alechu. Yeah. Kotinye tugul ak echek kotor kele ako kitindoi ak ichek pointit. Mara oret kityo. Oret nekaboisien. Nekaboisien komochobok. Komochobok. Yes. Okay. Kongoi mising, daktari, kongoi. Ameche kikochi nafasi biik koteb maybe tebutik chetinye, sikobit akon nafasi wolu. Akere ine ko maswali chechang sine, kotebe nekit ko ng'alekab beek, ako mi makichi chitugul, ko ng'olyo nebo mwisho ko noton nenyokotare, kotinygei ak ng'alekab beek en komoswek chechang. Kondo kitestai ni ko Chamgei FM sait 2 ak kebeberyat kimito ak Dr. Julius Konesi, ako inameche akonon nafas noton nebo oteb tebutik. SMS ko 22942, tani ng'oliot Chamgei, Facebook ko fanpage nebo Chamgei FM, Twitter ko Chamgei FM 1, ak simet ko 0720 592 474, anan ko 0734 606 608. Conference ko 020 76 53 312. Access code ko 434903#. So, kunotok ako nafas asikobit oteb tebutik. Kitinye dakikoshek 30 ichekei, asikituch tetutiet. Super. So just give me your number. Haya. So one, on weekends you call me on this line, morning hours, this other one, usiku usiku, I'm on this network. After, you'll find me on this one. Haina noma. Whatever network you're on, I'll call you with my Telkom line. Why go through the hassle of changing SIM cards? With Telkom, you call bila worry. For as low as 1 bob and 50 cents, all networks.